Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩбатәи аҩаӡарақәа занашьоу Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа ииубилеи азгәеиҭоит. Аслан Бжьаниа аиубилиар дидикылеит. Аԥсны Ахада Алеко Алықьса-иԥа имшира идныҳәало иазгәеиҭеит аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәгылареи анаука аҿиараҿи илагала шдуу. Воспользуйтесь. Наверное, в области естественных наук у нас нет такой величины, как вы. Я интересовался вашей биографией, считаю для себя вашу биографию и ваш путь, который вы прошли, поучительным. Общественность знает, что вы автор более чем 120 научных работ, что вы преподавали в европейских вузах, что ваше имя внесено в Международном Сократовском центре в реестр крупных учёных столетия, что вы депутат нашего Народного собрания парламента. Ваша общественная деятельность и государственная деятельность тесно связана с вашей спортивной деятельностью. Вы известный спортсмен, судья международной категории по боксу. Вы судили поединки Московской олимпиады, если мне не изменяет память. Одним словом, Создатель вас щедро одарил разными талантами, что, конечно же, является для нас большим-большим достоянием. Шәныҳәазаап, агәабзиара, агәамч Анцәа ишәиҭа. Я разговариваю сегодня с человеком, который выполняет функции учредителя Абхазского государственного университета. Ну, как и во всей Абхазии, у нас есть и достижения, и нерешённые проблемы. В принципе, потенциал у нас, как говорится, за все эти годы собран. Собран, несмотря на очень трудные времена. И молодёжь хорошая, хорошая молодёжь, с ней надо работать. Вот говорят, не хватает учителей. В 2,5 раза больше мы выпустили учителей, чем сегодня требуется. И причём все обучались по целевому заказу. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны, Алеко Гәарамиа Аԥсны иреиҳаӡоу ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп. Присвоить почётное звание «Заслуженный работник Высшей школы Республики Абхазия» Хварян Олег Алексеевич. Спасибо. И вот подарок от зала, как мы с вами договорились, на вашем столетнем юбилее просил бы вас именно в этом башлыке нас встретить. Спасибо. Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа ииубилеи идиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала ишәыдысныҳәалоит акрызҵазкуа шәиубилеитә рыцхә. Шәара шәыԥсҭазаара зегьы ишәызгәакьоу Аԥсны иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Шәара зыхьӡ адунеи аҿы иеицырдыруа ҵарауаҩуп, аԥышәа ду змоу рҵаҩуп, абаҩхатәра змоу напхгаҩуп, зыхьӡ нагоу политикатә, ҳәынҭқарратә, уаажәларратә усзуҩуп. Шәлагаламҭа дууп ҳтәыла аҿиараҟны Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет Жәлар Реизара апарламент актәи ааԥхьара адепутат иаҳасаб ала. Шәыхьӡ Аԥсны азы гәадуроуп, шәара адунеи аҿы иналукааша специалистцәа шәыруаӡәкуп аматематика аусхк аҟны, ҳазҭагылоу аамҭазтәи алгебраҟны иҵаулоу шәара шәыҭҵаарақәа жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә уаажәларра рыҩныҵҟа азхаҵара рымоуп ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан асабша ауха иҟаз амшцәгьеи аԥшасреи аԥхасҭа рнаҭеит анхацәа. Аԥсабаратә цәырҵра анхацәа ирнаҭаз аԥхасҭа аилкааразы ари аҭыԥ иаҭааит араион анапхгара рхаҭарнакцәа. Амшцәгьа еиҳарак аԥхасҭа ахьыҟанаҵаз Ҷлоу ақыҭа Аимара захьӡу аҳабла аҿоуп. Араҟа инхо ражәақәа рыла, ааигәа ас еиԥш аԥша амысӡацызт арҭ аҭыԥқәа рҟны. Ҳшымгәыӷӡоз нас аҳауа бааԥс ҟалеит, акырцх уаҩы имбац ҟалеит, аԥшасра уа иацнаҵеит. Нас ҳамҩақәа ракәзар, уамакала иаӡәӡәеит, анаҩсан ҳаархрақәа ԥхасҭа ҟанаҵеит, ахыбқәагь ҭыԥқәа ыҟаны иахьԥхасҭатәыз ауп. Егьыс алиниақәа рганахьалагьы, нас ишыжәбо еиԥш, ааха хәыгәа ҳнаҭеит. Аԥша аҵлақәа хнажәжәеит, иканажьит аџьықәреи ауҭраҭыхи. Афымца еихшарҭақәа аусура иаҟәыҵит. Убри азы аимара аҳабла иаҭааит Очамчыра араион анапхгара рхаҭарнакцәа. Дара ирыцын афымца мҩангага ацәаҳәақәа еиҭашьақәзыргыло аусуцәа. Ҷлоу ақыҭаҿы аҳабла қыдра, аимара, ақацәаа рҳабла абас алашара аганахьала ааха ӷәӷәа анаҭеит, аусурақәа цоит еиҭашьақәыргылара азыҳәан. Ну, иахьа амш нҵәаанӡа еиҭашьақәыргыланы ҳабонентцәа алашара роуртә еиԥш аҭагылазаашьа рзыҟаҳҵоит. Очамчыра араион ахадактәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габелаиа иҳәеит, изларылшо ала анхацәа ацхыраара шырзыҟарҵо. Рацәоуп амҩақәа, ацҳақәа ахьаӡәӡәаз, араион аҟны амч зқәымхо аусқәагьы даараӡа ирацәоуп. Иахьа иахьаҳбаз абра ақыҭа ҳахьалсуа, нас ижәбоуп, амҩақәа иӷәӷәаны аԥхасҭа рымоуп. Уаҵәы инаркны ҳара ҳамч зықәхо араион аҟны уи ҳалагоит, нап аҳаркуеит, нас ҳамч зықәымхо Аҟәаҟа, нас аиҳабыра рахь ашәҟәқәак ҳаҩып, џьара цхыраарак ҳарҭап ҳәа ҳгәыӷуеит. Анхацәа азын иҭанмиааиуа аҟынӡа убас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Даур Инаԥшьба, Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҿкы чымазара зыхьуа атәыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз инамаданы, ауаажәлар рхаҭарнакцәа аҳәынҭқарра ахада ишҟа аҳәара ҟарҵеит асанитар-епидемиологиатә ԥкрақәа ралагаларазы, ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа атәыла аҩныҵҟа рымҩаԥгара аанкыларазы. Ауаажәлар рхаҭарнакцәа аҳәара ҟарҵоит иара убас аҳәынҭқарратә ҳәаа иахысны Аԥсныҟа иҭало зегьы ршоура агәаҭаразы, абжьаратә ҵараиурҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи ахылаԥшра ӷәӷәа рыҭаразы, асабрадақәа рныҟәгара хымԥадатәны аҟаҵаразы, асанитартә ԥҟаррақәа еилазго ахараԥса дыршәаразы. Абри аҩыза ажәалагала ҟазҵо анапаҵаҩрақәа еизыркуеит асоциалтә еимадарақәа рхы иархәаны. Атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Мариана Кәыҵниаԥҳа адырра злаҟалҵо ала, Аслан Бжьаниа ауаажәлар рхаҭарнакцәа иҟарҵаз аҳәара иоуит. Аҳәынҭқарра ахада иусбарҭаҿы адырра злаҟарҵо ала, атәыла аҩныҵҟатәи аепидемиологиатә ҭагылазаашьа есымшааира рылаԥш ахуп. Хазы игоу аԥкрақәа ралагаларазы аоперативтә штаб ауп ажәалагала ҟазҵаша ҳәа азгәаҭоуп адырраҭараҿы. Аҳәынҭқарра ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ лажәақәа рыла, Аслан Бжьаниа аилацәажәара мҩаԥигеит ҷыдала, абри азҵаара иазкны анапынҵақәагьы риҭеит аусбарҭа аусзуҩцәа. Аҳәынҭқарра ахада ипресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, Аслан Бжьаниа Москваҟа дцеит. Урыстәыла ахада иусбарҭеи аиҳабыреи рҿы Аԥсны ахада имҩаԥигараны дыҟоуп аиԥыларақәа жәпакы. Џьамал Давид-иԥа Соселиа Гал араион аҿы иӷьычра инамаданы ашьауӷатә ус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит араион апрокуратура аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратә маҵзуреи алархәны. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра адырра злаҟанаҵо ала, Џьамал Соселиа дырӷьычит ҳәа амилициа араионтә ҟәшахьы адырра ҟаҵан цәыббрамза 6 руха. Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ашҟа инеиз аусҭҵааратә гәыԥ ишьақәнаргылеит цәыббра 5 руха 22 сааҭ рзы Тҟәарчал араион Речхь ақыҭа бџьарла иеибыҭаз, еиқәаҵәа маҭәала иеилаҳәаз, асабрадақәа зҿаз ари ақыҭаҿ инхоз Џьамал Соселиа дызҭатәаз амашьына шааныркылаз, анаҩс мчыла дрыманы Гал араион Аберқыҭ ахь рхы шдырхаз. Заатәи адырраҭарақәа рыла ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ аҿынтә 2 километрак иреиҳамкәа Егрытәи афымцеихшарҭатә станциа адгьыл ҵакыраҿы зхаҭара шьақәыргылам џьоукыи Џьамал Соселиеи аимак роуит. Аԥхьа гыршәала ажәа еимазкуаз анаҩс аибаԥҟарахь ииасит. Абарҭқәа зегь рышьҭахь ацәгьоуцәа Џьамал Соселиа ишимуаз, мчыла дрыманы Қырҭтәыла аҳәаахь идәықәлеит. Атәыла азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ааха зауз Џьамал Соселиа дзықәтәаз амашьына Гал араион Алакәымҳара ақыҭа мҩаҿы ирыԥшааит. Ишьақәыргылоуп иара убас ауаҩы дӷьычны дызгоз ацәгьоуцәа шьапыла мацара аҳәаа ишазааигәахаз. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аконкурс «Аԥсны агәадура» афиналистцәа усурҭатә ҭыԥла еиқәдыршәоит Аԥсны анапхгара. Убас аицлабра афинал ахь инеиз хәҩык рахьтә аӡәы, Алмахсиҭ Осиа, афинансқәа рминистр ицхырааҩыс дҟаҵоуп. 90 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Нила Ҳагьар-иԥҳа Кәыҵниа-Чакәатаа. Нила Ҳагьар-иԥҳа диит 1930 шықәса хәажәкырамза 8 рзы Очамчыра араион Аҭара ақыҭан. Далгеит Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт алагарҭатә классқәа рырҵаҩы изанааҭ ала. Лџьатә усура ахацлыркит Аҭаратәи ихарҭәаам абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩыс 1959 шықәсазы. Адырҩашықәсан аусура далагоит Кындыӷтәи ихарҭәаам абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩыс. Абраҟа аус луан инеиԥынкыланы 42 шықәса Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа. Акыр шықәсқәа еилагӡарала лырҵаҩратә усура аанмыжькәа аус луан жәлар рдепутатцәа Кындыӷтәи рқыҭсовет анакӡкомс ахантәаҩысгьы. Дҭаацәаран, лыԥшәмеи лареи ирааӡеит хҩык ахшара. Нила Ҳагьар-иԥҳа лусура аҿырԥшыгазы иланашьан хыԥхьаӡара рацәала аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Аҟәа ақалақь афбатәи абжьаратә школ ақалақь егьырҭ аҵараиурҭақәа реиԥш акәымкәа, маҷк ихьшәаны аҵара шықәс ҿыц нап анаркит апандемиа иахҟьаны. Мчыбжьык ашкол арҵаҩратә еилазаареи аҵаҩцәеи акарантин рхыргеит. Уажәазы ашкол ашәқәа аанартит раԥхьаӡа акәны адыррақәа рдунеи ашҟа зшьаҿа еихызгаз 70-ҩык ахәыҷқәа рзы. Афбатәи абжьаратә школ ашҭа маҷ-маҷ аҭәра иаҿын шьыжьнаҵы. Аԥсшьара мшқәеи иара убас аҿкы чымазара аҽацәыхьчараз ирылаҳәаз акарантини раамышьҭахь акыр аамҭа еибамбацыз, игәхьааибаганы иҟаз аиҩызцәа рыԥсшьара мшқәа шырхыргаз атәы еибырҳәон. Аҩны ашәҟәқәа срыԥхьон, аха сыхәмаруан, аха ашкол сшәыԥхьазгеит. Ашәҟәқәа саԥхьон. Ашкол ахь аара беигәырӷьома? Ашкол сахьааиз сгәырӷьон. Актәи акласс иаҵанакыз ракәзар, рышәҭқәа кны аныҳәа иазыԥшын. Абар иалагеит уи аныҳәа ацәаҳәагьы. Иагьаарыԥхьеит актәи акласс аҵаҩцәа. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара ари ашкол аҿы 70-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Не по будильнику сами собрали свои рюкзачки. Рядом идут с модным мобильником, в школу торопятся выпускники. Анацәа ракәзар, асанитартә нормақәа еиламгаӡакәа, ашкол ашҭа анҭыҵ ргәы хыҭ-хыҭуа игылан, рхәыҷқәа раԥхьатәи рныҳәа ацәаҳәа иазыԥшын. Иааит ашкол ахь аҵаҩы, ҽаанбзиала, аҵаҩы, ҽаанбзиала, аҵаҩы. Школ сҭалоит, сшәыра еизызгеит, ашәҟәқәа еидызгалоит, исҭахуп здыррақәа ари ашкол аҿы еизҳарц. Хымԥада, даара ҳазыԥшын ари аныҳәа ацәаҳәа, избанзар, ашкол иунаҭо адырреи онлаинла аҽазыҟаҵареи узеиҿырԥшуам ҳәа азгәалҭеит иахьа абри ахыбрахь змаҭа даазгаз Гәылнара Бебиаԥҳа. Ҳагәы хыҭ-хыҭуа аҵарамш ҳазыԥшуп, мҩамш иқәлааит, аҵара ҳамҵар ԥсыхәа амаӡам. Ирыдысныҳәалоит агәабзиара, агәамч, аизҳара, рнастроение бзианы, агәалаҟазара ҟалааит, ачымазара ҟамлааит. Ари аҵараиурҭаҿы еицаҳдыруа амзызқәа ирыхҟьаны ианахәҭаз аҵара шықәс ҳзаламгазаргьы, сгәы иаанагоит, иахьа инаркны асанитартә нормақәа зегьы ҳрықәныҟәаны аусура иацаҳҵап ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа аусзуҩ Анеза Ҭарԥҳа. Ишәзеиӷьасшьоит аҿар аҵара шықәс маншәаланы ишахәҭоу имҩаԥысырц. Исҭахуп ҳхәыҷқәа зегьы агәабзиара рыманы, рыԥсадгьыл, рыԥсҭазаара здырҳәало, Аԥсынра аҭынчра аҟаны аҵара шықәс маншәалан имҩаԥысырц. Анаҩс игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Ахәыҷқәа еибарыҩуа игәырӷьаҵәа ахыбра иныҩналеит, иалагеит раԥхьатәи аурокгьы. Рымшынҵақәа цәырганы, рыдҵақәа нҵо, ирызцәырҵуа азҵаарақәа зегьы рзы арҵаҩы илазҵаауа, мышьҭабзиала ҳәа ршьаҿа еихыргеит аҵарадырра амҩахь. Арҵаҩцәа ракәзар, ахәыҷқәа аҩныҟатәи адҵақәа реилыркаауа, ирабжьоит ашьыжь ианааилак асанитартә ԥҟарақәа ирықәныҟәаларц азы. Иара убас иазгәаҭатәуп, араҟа есышьыжь ахәыҷқәа ршоура шыршәало, ишрықәныҟәо аԥҟарақәа зегьы. Ашколқәа рхатә еихшынҵақәа шьақәдыргылеит. Араҟа аурокқәа ирылагоит аабеибжаки рзы, избанзар, ҩымшыԥҵәак рыла аҵаратә процесс мҩаԥыслоит. Ҳаурокқәа раԥхьа нас ишалаго усоуп, раԥхьа иалагоит аҵара, аиҵбыратә гәыԥ. Урҭ алагоит 10 рыбжа азыҳәаны, нас рурокқәа цоит 30 минуҭ, анаҩс иаауеит аиҳабыратә гәыԥ, 10 рзыҳәаны ашкол аҿы ани иҟалоит, 15 минуҭ нас аԥсшьаратә мшуп, нас иалагоит аурокқәа. Урҭ рурокқәа цоит 30-15 минуҭ. Акласс, ашкол иҩналаанӡа уа ашәаҿынтә дгылоуп амедеҳәшьа, нас иааиуа зегьы-зегьы ршоурақәа лшәоит, ишахәҭоу еиԥш, нас рнапқәа ишахәҭоу еиԥш, нас антисептик ала иақәԥаны идырцқьоит. Владимир Комаров ихьӡ зху афбатәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 760-ҩык инарзынаԥшуа. Ари аҵараиурҭаҿ иҟоуп алшарақәа зегьы аҵаратә процесс нхарҭәааны амҩаԥгаразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси ауаажәларратә еиҿкаара «Амчи» имҩаԥыргоит ақыҭа школ хәыҷқәа Аԥсны аҭыԥ ԥшӡаррақәа дырбара иазку апроект «Ашьҭра». Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аҵаҩцәа ҳтәыла аҭоурыхтә ҭыԥқәа рахь аныҟәарақәа рзымҩаԥыргоит. Цәыббра 5 рзы аныҟәарақәа еиҿкаан Џьгьардатәи абжьаратә школ аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рзы. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. 20-ҩык инареиҳаны Џьгьардатәи ашкол аҵаҩцәеи Аԥсуа-абаза конгресс алахәылацәеи рымш хацыркын аибадыррала. Уи аамышьҭахь дара амҩа иқәлоит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭахь. Апроект «Ашьҭра» аҳәаақәа ирҭагӡаны ашкол хәыҷқәа дрыцуп аекскурсиа амҩаԥгаҩ. Амҩа иқәнаҵ иара аамҭа мгакәа ахәыҷқәа ирзеиҭеиҳәон Аԥсны аҭоурыхи ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарақәеи. Абырзенцәа роуп ара ақалақь Диоскуриада ахьӡ ахызҵаз, ақалақь шьақәзыргылаз абырзенцәа роуп, абри рыхьӡ ахуп иахьа. Аԥшаҳәаҿы ҩ-театрк ауп, ишаҳҳәаз еиԥш, аԥсуа театр Самсон Ҷанба ихьӡ зху, уа ҩ-труппак ауп. Ашкол хәыҷқәа ирбарц ирҭахыз Лыхнашҭа ианаҭаа, ирызшан Аԥсуа-абаза конгресс ахьӡ зҳәо аемблемақәа. Раԥхьа ахәыҷқәа мҩахыҵит ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз анышә ахьамадоу аҭыԥ ахь. Анаҩс аҵаҩцәа аҭааит араҟа иҟоу 10-тәи, 11-тәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуа аԥшьаҭыԥ. Иара аханатә иамаз ахаҿы иахьа уажәраанӡа иазынханы иҟоуп. Аҵаҩцәа ирзеиҭаҳәоз хшыҩзышьҭра аҭаны иазыӡырҩуан. Баграт Шларба 13 шықәса ихыҵуеит. Аабатәи акласс аҿы дтәоуп. Гәдоуҭа араион изныкымкәа даахьан, аха Лыхнашҭа иахьа ари аныҟәара иабзоураны раԥхьаӡа акәны даҭааит. Сара сааит ақыҭа Џьгьардантәи. Ҳара уажәы сҩызцәеи сареи раԥхьаӡа Лыхныҟа ҳааит. Ҳамҩаԥгаҩы ҳанаауаз, ҳамҩаҿы Аҟәа, аҳҭнықалақь Аҟәа зегьы иаҳзеиҭеиҳәеит, аҭоурых зегьы. Ҳара уажә раԥхьаӡа ҳааит, иаҳҭахуп џьара ак ҳаҳарц, иҿыцу ак ҳҵарц. Анаҩс ахәыҷқәа рныҟәара иацҵо рхы хан 12-тәи ашәышықәса инаркны 19-тәи ашәышықәсанӡа аԥсуаа аҳцәа ртәарҭахь. Џьгьардатәи абжьаратә школ злахәу аныҟәара апроект «Ашьҭра» аԥшьбатәи етапуп. Раԥхьатәи аекскурсиа мҩаԥган Драндатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа рзы. Иааизакны ԥшь-етапк ирылагӡаны апроект рхы аладырхәт 100-ҩык инарзынаԥшуа ақыҭа школ хәыҷқәа. Иара убас ари амш азы Џьгьардатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ирзеиҭаҳәан аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы Лыхнашҭа ҭыԥс иннакылоу. Лыхныгьы Дәрыԥшьгьы еизаны есымша аиҳабацәа иразҵаауан, нас ауп убри азҵаарақәа ианырыӡбоз. Лыхнашҭа абри Аԥсны аҭоурых зегьы иара иадҳәалоуп, избанзар ара аибашьрагьы, аибашьра аналамгаз аԥхьагьы Лыхны, Лыхнинск зхоит ҳәагьы иҟан. Аҭоурыхтә ҭыԥқәа раҭаара адагьы апроект апрограмма иалоуп аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа. Мастер-класс шәахәа шәшааиҵо. Ажәбатәи акласс аҿы итәоу Аинар Џьынџьал иибаз, иаҳаз зегьы аинтерес изаҵан, гәахәарылагь ахәмаррақәа ихы рылаирхәт. Ҳара иахьа ҳазааит Лыхны ашҭа. Уи сара даара исгәаԥхеит, ахәмаррақәа исгәаԥхеит, уаҟа аиааирагьы згеит. Уи даара сара еиҭах саандаз ҳәа сгәы убыс иҟоуп. Аԥсуа милаҭтә хәмарра «Амба» ҭаҩын Џьгьарда ақыҭан. Уи рхы аладырхәит ахәыҷқәа 8 шықәса инаркны 12 шықәса рҿынӡа зхыҵуа. Ахәмарра ахьымҩаԥысуа аҭыԥан лабак адгьыл иҵадыркьакьоит, анаҩс ахәмарҩ илақәа ҿаҳәаны уи дацәхасроуп. Лыхнашҭаҿ уи алахҿыхра аҵаҵан, Џьгьардатәи аҵаҩцәа инарыгӡеит. Ахәмаррақәа аҟан иаҳгәаԥхеит, ҳхала ҳархәит, иааирагьы згеит, даараӡа иаҳгәаԥхеит иҟақәаз зегьы. Ахәмаррақәа, аекскурсиа иԥшӡан, алахҿыхра ацын. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси ауаажәларратә еиҿкаара «Амчи» имҩаԥырго апроект «Ашьҭра» адгылара арҭеит аволонтиорцәеи атуристтә наплакы «Аԥсуа тури». Уи аусзуҩцәа ахәыҷқәа рзы аекскурсиақәа мҩаԥыргоит. Иахьа ԥшьынтәуп арахь еиза екскурсиа ҳамоижьҭеи. Уи аԥхьа Афон ҳаҟан, наҟьатәи ҳхалеит иахьа, ара Лыхнашҭа ҳааит. Сара аԥсуа тур аҟынгьы ара имҩаԥызгоит аекскурсиақәа, ирзеиҭасҳәоит аҭоурых, акультура, иара аҭыԥ ԥшӡарақәа ҳахәаԥшуеит. Ахәыҷқәа даара абри аҭоурыхгьы азҵаарақәа рымоуп, есымша исазҵаауеит, аинтерес рымоуп, абри даара исгәаԥхоит. Иааизакны ашьҭра шьақәгылоуп ф-етапк рыла. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны ақыҭақәа рышкол хәыҷқәа аинтерес зҵоу аекскурсиа рзеиҿкаахоит. Иара хыркәшахоит цәыббра 12 рзы. Уи алахәылацәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит ари аҩыза апроект адгылара азҭаз зегьы. Иахьа ҳахьаҭааз Лыхнашҭа даара агәахәара дуӡӡа ҳнаҭеит ҳҵаҩцәагьы ҳаргьы. Иҳацу амҩаԥгаҩ даара деилыҷҷоуп, иеиҭеиҳәо зегьы ахәыҷқәа иргәаԥхоит, еиуеиԥшым аԥсуа хәмаррақәа мҩаԥыргеит. Ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп хаҭала Муса Екзеков, абарҭ рҩызцәа аиҿкаарақәа ахьымҩаԥиго, изныкымкәа еиҭа ҳаԥхьаҟа ҳаиқәшәап ҳәа сгәы иаанагоит. Апроект аԥсҭазаара аларҵәаразы хаҭала адгылара аиҭеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Екзеков. Ари ауаажәларратә еиҿкаара ахаҭарнак Алиас Аиба иажәақәа рыла, апроект ԥхьаҟагьы иацҵахоит. Аԥсуа ашкол хәыҷқәа Аԥсны аҭоурыхтә аҭыԥқәа рырдырра, иара убасгьы аԥсуа, Аԥсны иаҳтәу ахәмаррақәа цқьақәа убарҭ еиҳа ахархәара ихәмарырц, ишыхәмаруа аԥҟарақәа абарҭ зегьы рзеиҭаҳәоит. Апроект ахыркәшамҭаз адәҳәыԥш ԥшӡаҿы ахәыҷқәа ирзеиҿкаан аԥсшьара какалк ркразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ашоура иахҟьаны Аԥсны ашьхарахь иахьаҵанакуа абылрақәа рацәахеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра адырра злаҟанаҵо ала, абнараҿы абылра ҟалоит еиҳараӡак ауаа ииашамкәа амца ахьеиқәырҵо иахҟьаны, мамзаргьы аҭаҭын цыблааха акаршәра, аҳаскьынҩа амца аркра уҳәа иеиуеиԥшым афакторқәа ирыхҟьаны. Абнақәа рҿы абылрақәа ахьырацәахаз аҟнытә аиқәырхаҩцәа абжьгарақәа ҟарҵоит атәыла ауааԥсыреи асасцәеи рышҟа ашәарҭадара аԥҟаррақәа ирықәныҟәаларазы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 16-21, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.